Omorigereria bono, abanto babere, abwo bare omosacha oyomo bw'emiaka 25 na etato, amo nomosubati oyomo bw'emiaka 35 na ebere, nigo bagotia amakweria omobaso rero chingaki batagora edirisha y'egari eyemo y'esaloon car chinsemo chia Shivling ime y'etaoni ya Nyamira, abwo ase konyora batamire ne chishiringi chisaine chisiringi chilifu chimia isato koenekia egekora ekio omobisa omonene bw'abanyanyimbo ase esub-county ya Nyamira South ensemo y'ebunge ya West Mugirango Omosibiri Bernard Ateba nigo igo atebire ng'a abanyanyimbo nigo bamanyigwa igoro y'ogosagana kw'omosacha oyomo ase amarieta Allan Okuku oyio okorwa ase chinsemo chia Oyugis amo nomosubati oyomo ase amarieta Gladys Adhiambo Omondi oyio okorwa ase chinsemo chia Sondu Town ase abakagerwa bande babere baminchoria konarigwa n'abanainchi abwo ase baria babwateranigwa bono Nigo abakagerwa babere banywa bagotamigwa na gotoorigwa goika ase nyagitari eria enene ya Nyamira Referral Hospital, abwo ase banyora obobwenia na koiranigwa goika ase egetaseni ki'abanyanyimbo ase batangire erio gochia koigorerwa omocho rituko ria ankio ase baraikigwe bosio bw'ekegambero na omocho. Mi naitwa Mr. Bernard Ateba, the sub-county commander, the sub-county police commander Nyamira South. Leo wakati ya saa saba na nusu hivi tulipata habari kwamba kuna mtu hapo karibu na Shivling supermarket ambaye alikuwa anapigwa na umati. Maafisa wa polisi walikimbia pahali pa tukio wakapata eh, kijana mmoja anaitwa eh, Alan Chore Okuku, kijana ya miaka 28 kutoka Oyugis akiwa anapigwa na umati. Walimwokoa pamoja na mwenzake anaitwa Gladys Adhiambo Omondi eh, kutoka mwenye miaka 37 kutoka Sondu. Ili ilisemekana kuwa walikuwa walivunja gari ya Bwana Ernest Morara Ombete ambayo ilikuwa parked hapa town, na huyu Ernest Morara Ombete alikuwa ametoka KCB Bank hapa Nyamira aka withdraw shilingi 300,000 na wakati gari yake alipark, ndio wakavunja wakachukua hiyo pesa. Walikuwa watu wanne, wawili wakafaulu kutoroka, lakini wawili walipatikana na wako kwa seli yetu hapa. Tunatarajia kuwapeleka kotini kesho kwa hiyo wizi. Jana kulikuwa pia na wizi sehemu ya Kebirigo, mahali watu walienda kwa James Mayaka Ngongechi wakamdanganya wana install CCTVs, wakamwomba simu ati kuinstall app, alafu wakamwibia kama shilingi 6,000 hivi. So inaonekana ni kama kuna kikundi ya watu, naweza sema ni conmen ambao wanahadaa wananchi na wafanyabiashara. So naomba wananchi mkuwe macho. Mtu akikuja akuitishe pin ama chochote kuhusu simu yako, usikubali kudanganywa.